Muhimu kweli. Watukufu wa Komori, mashababi, wadzadze wa Komori, wababa wa Komori, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mi mwana hanyu, mi mwananyanyu, ni uparwa Hamada Djumwa, nazaliwa harumwa omdji wa Nyumadza ya Mbadjini. Randzi ngasina harumwa mezi minane, ngasi djumwa huwana ye mbwana inu, ili rihundre daula ya haki. Ngasi ndasi no wababa hatru no wadzadze hatru, no wanashe watru, ne mazuki watru, walio yo oharumwa ye pays de Gex kamili. Ha uhima ridafiu ye ntsi yahatru. Besa ye ntsi yahatru irendwa kuntru, irendwa daka ndaka, irendwa tsi hindru, ni wandru ikao ngwao na upezo wa matso, ikao kotsuendesa ye dunia mbapvi hanu. Wazee wahangu, usiku wa leo inu mdjuha ili ridje rishemeze. Rishemelezize owana wahatru wa maudu, rishemelezize wadzadze hatru no wababa hatru. Mze wahatru Ibrahim, leo hudjuha ili ushemeze, yenga una fikira hindri uwambiao owa Komori ne Komori. Fikira ndoni, assalamu alaikum warahmatullahi. Ngamshukuriyo mze wahangu, mze Said Hassan, na mze Ibrahim Asheha, pvo wadjushilia ze hafla inu rihundre komba ya kweli, ba ngarisikitihao si wana hanyu na si wananyanyu rilio Farantsa, ezipvirao masiwani, karisudjuwa raha dja hasibabu nde hele ntsi iliyo. Na ukana mndru ngena maesha udja kentsi sha mndru kasudjuwa hadja mndru ngudjodje. Pvenge nyo waili, nyo wababa hatru nyo waili no wa mdunga ninyo ntsi pia. Ngarishukuriyao, na no wadzadze, no wana wahima, mana ngariwaona wontsi pia, ngasina sinanyi, rimuhimiliani hanyi djo ukazo ntsi pia. Sha ngamtsaho samaha mana tsihangale djinu tsi shinda na rongoa wandru, omdjini hatru Nyambeni ya Mbadjini, mi uparwa Iburahima Mshinda, wa Mshinda Hamadi Nyambeni ya Mbadjini. Yapvo upasizo mdru mdru adji mana ledjili hanga lanu. Marahaba. Ndrongoo zadjisa hakuu. Ze ndrongoo ngasa uzidorera ha kidasturi, zepvira hambapvi hambapvi, isa iyo ritsahao daula haki. Mwananyasi, mze wahatru Sheikh Mahmoud. Udjuha utriya mharuma wahaho, ili udafiu ye ntsi yahaho leo. Ye ngawe na fikira hindri kwezi. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamwando, ngamdjo shukuriya ye diaspora kamili hamwe dunia. Ha Wakati djondro hamwa mezi shenda tsika Komori, hela dhana yona ne diaspora, heze tabu raka uzienshi Komori, halafu mndru hadjo kentsi yahatru, ngiyo na madhwamana, ngiyo na uhai wa pvili, na ndo e diaspora. Hauvirilia wanazioni walo Senegal, hudjila walo Marekani, Farantsa, harumwa emidji mihuu, na nasi ritunda ukaribu na Genève. Yo nde mana ikao ladhima nimshukuriyeni haswa, nyi wandru mlo harumwa le bavu lahatru la Genève pvanu, haukaya kamdjalala, sha ridja rimundruni mpiha, mhudumu, nde mana leo raka udja rimundreni pvanu harumwa ze mbwana zinu, ladhima rimshukuriyeni, ha mme, ha mshe, ha muhu, ha mtiti, haukaya karidjadjonea ukaya idadi ya wandru wensho hunu washashi, sha ngasi karibu ne Nations Unies, pvanu ndo pvanu pvalo imbumbu yahe dunia, ladhima ngamzonesao, ladhima niwoshe marahaba yao. Ye nukutwa mimi nilo nayo, lo ladhimu niwoshele marahaba wananyasi. Ikao waroha pvadzima, ndaona Al-Imamu Ghazali, waone djahazi pvwendo yazame, waono kaka iri risihe pvontsi ritawe. Ladhima riwashukuru ritsodo hamba uka, wanu wandru wa siasa pia, pvapvala owayi, ngwandzo wamenye owema. Na mkeradhi, ritose assemblée yahatru, wandru washashi, waka udjundra yapvo, wanikiwa mali yaka indji harumwa emasiwa. Wandru waoretsiwa duwaze, nasi ngarisikitiha uka emalaho yala riyapviri. Mimi tsika député, na mi ne mwana ma Barwan, na Sambi, na wala rika udjuwa namna ya assemblée yaka ulazimu ifanye, ha masikitifu ezadjiri. Sha, emashujaa wahatru, hama nde madéputé wetsandani, wananya wadunga yapvo, ladhima rishukuriye ze juhudi wazifanya, na uonesa ukaya, haini yatawa, apvo aka utawa shari, wakati rika Komori, rikaoneza kaupvira, karidjaka uhela ukaya, ngaridjo redjei hule, rahana wakati radoka ale ma mercenaires, rikahula rikaona voti, rishanga ndrongoo ukaya, rangu rahulukiwa, hudja, karidja paro one zapvira juzi. Halafu apvo ndo ukaya, haina mndru aka hamwe djahazi inu, ya sa pvontsi, ladhima rimboshele marahaba, hauhandisa ye vice-président wahatru wa Shingazidja, nano wananyao, wakazi hazi mbali na mbali ba, wandru irantsi raili ye djiba, eka pvaka wana paya na wandru masikini, na roho ntiti, warambiwa wende wa, ba waono wala wasi pvontsi sha kwadja mara shemeza pvadzima ukaya, apvo ngapvo zazidi pvandja mndro. Ba hapvo ladhima, eni azifanya ntsu amba uka, eni mndru wa siasa, yapvo sawa, ashe nashukuriye, ba alhamdulillah entsi yahatru, na ne midji yahatru, ngarihundrao windji wahao, ngarihundrao ngwashemelezi za. Yo nde mana ikao, marahaba rilo nayo, ndo ukaya, nyi wandru mdjundra Ufarantsa hunu, rimboshelani marahaba mendji, na uka walo Komori, ngasi pvadzima si nanyi, dje hali ya mndru ariheza le djimbo rimboshela marahaba yapvo, ladhima rende hata pvake daula ya haki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daula ya haki. Daula ya haki. Marhaba. Marhaba. Ze ndrongoo ngazidjisao. Ngaridjo umwishiliya ye mwananyasi Rashadi Asumani, ikao ngudjo renga fumbu pvanu, yaonese wo usikitifu wahahe, ne ze taabu ikao ngazihundrao yentsi yahatru. Mwananyasi Rashadi Asumani. Micro ni djeli mze wahangu, yarenge micro, renga, utimizi. Atso renga, uzinga. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ha uwakala wahe diaspora rihundrao harumwa Genève. Rihimi pvanu, ha ulaani ze ndrongoo pvokao zapvira le 24, harumwa entsi yahatru, ikao ze dola zontsi pia zitsolaani ze ndrongoo zila, zila tsi ndrongoo pvokao ziparo pvira harumwa entsi yahatru. Na pvala pvapvira wandru wendji pvala, pvanu sa tatana mtrongwa shele mwenda shihe zamani. Ngaridjuwao ezilo sibabu, sha Mnyezi Mngu ngudjo riwania, ho handza he Rabbil Alamina, si wandru he masiwa ya Komori yo mane, na si wana hanyu pvoko ndo rilo pvontsi dju pvanu. Hasontsi pia, rwalo harumwa ya Senegal, rwalo harumwa entsi ya Europe, rwalo La Réunion, rwalo Bushini. Ridjise mindru, ha ukaya, pvanu eza bakisha pvanu pvasa inu, ari eka hono mo wantsi usodjuha, apvo eka ulazimu ye mze woyi mbaba Lukumani, yarohe dingoni, ha wakati kao, mo wantsi wake usodjuha, pvo usodjuha. Hame wa, hamshe, wadjuha, no wana, na wadjuhuyu, enge apvo ngandzao, mbaba Lukumani, uleta wakaluse pvontsi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba. Marahaba. Utukufu. Daula ya haki. Daula ya haki. Daula ya haki. Daula ya haki. Ngaridjo hwishiliya ye mdzadze mwenyi huzaa mwana. Eze taabu ikao hazienshi, hadjomba hayiri ihundre mwana tsena. Mdzadze hatru. Ewa, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi wa Komori, mi mwananyanyu, mdzadze hanyu, nipvarwa ma Amerdini, umdjini Nyambeni ya Mbadjini. Sha nihimisa pvanu leo, tsiwono ndrongoo zindjipviza. Tsidjipviwa, tsipvesha marahaba, ngaridjo pvesha marahaba tsena, ohandza ha Mwenyezi Mungu. Wanama wa Komori, wandru washe hususwani, wadjuha wahimiliya ze ndrongoo zinu hasibabu ndo usikitifu rilo nao harumwa entsi ya Komori, maesha yatsohenda ni wana hatru, hususwani wana hatru wanaume, wakaudjusa umuvuma unu, wadzadze hao pvao wapveshele, tsidjipviwa, tsipveshela marahaba, tsishukuriya Mwenyezi Mungu, eza rendesheha nezo zirilindao maudu, ngaridjo hundra mavuna mema, rihundre daula ya haki, insha Allah. Amin. Daula ya haki. Daula ya haki. Mi mdzadze Mfaikozani, ngamkozo ne zidjiri pvo ntsi dju hangu, ntsina raha yahe ntsi yahangu, yami udjipviwa raha. Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya iraha idje. Insha Allah. Daula ya haki. Ngamina wanama, wandru washe, wadzadze wa wana. Ka emaesha yahatru, ndo wana hatru. Emaesha ndo wana hatru, namdjuhe, mtsilale. Namtrende usoni, wana hatru wanaume wamdungeni. Emaore, ilo Maore leo, rendo mbioni yo. Ola mdzadze hatru, Mngu namrehemu, Zaina Mdere. Nge wandru waume waka huwadunga dingoni. Epvenge nyi wadzadze, maza wana, Mafaikozani, namdjuhe mtsilale. Ririkiyo Farantsa hata leo, ridjipviwa pvo mwadjuha. Ba hambwa, hamba nambe rike madji mayili, badji la mdzima, kalitukuwa ngono. Yo ndo heli raka uimbiya owana hatru. Epvenge kwezi, tsidjaha utukufu, haho wanama wahe diaspora, wandru washe, waniwakiliya. Ndjeni mbesheleni marahaba, wandru washe wa Komori, no wana washe madjeni, no wana hatru wanaume, ngarimshukuriyaoni, ngaridjipviwao, kamdjari sisa maswa, mridjusa maswa, ngaridjo udjusa maswa yahatru sontsi, insha Allah. Insha Allah. Ngaritsahao daula ya haki. Daula ya haki. Daula ya haki. Ngamina message muhimu nimwambiyao nyi bo wanama wandru washe. Nitso ndo redjeyi si Mafaikozani. Ho wana hatru. Tsizaya pvondze, wana wahangu nawahundra pvondze, yo twamaya ya maudu yahe Komori. Sha tsidja tsihundru emaesha yalo Komori kana kaubali wana hatru. Mi na mwana hangu, haro hadje vacances Komori. Tsidjipviwa, pvo naza wana pvondze, wadje waone ntsi yahangu, waone mdji nazaliwa, wadjuwe etabu ya Ngazidja, wadjuwe etabu ya Komori. Hosa pvontsi hotere, hawaswili mdjini, tsipare ala humrenga, hanambiya ka hawaswili sha, hawaswili mfumne, harohe mfumraru, mfumne hawaswili. Bahe mfumtsanu haredjeyi Moroni, hende harenge billet, hendza he Maore. Yapvo wana hatru kwalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, waritawa. Aibu. Hasibabu nde maesha yayahundra pvontsi dju. Hari imana kadjaziona mahala yaenshi, kadjadjipviwa. Ngukontsi hidzani. Ngukontsi kamadji. Wao wana walelwa pvondze wadjuwa maesha ya mwanadamu heli ya lazimu yaenshi. Epvenge nganimwambioni, namdjuhe, mtsilale, haini zaumbwa mndru, zo humhundra. Karitsi wahara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daula ya haki. Daula ya haki. Daula ya haki. Marhaba. Marhaba. Ewa, ngaridjo humnika mwananyasi Sultwani wa mrongozi. Bismillah. Narendelee kwezi, narendelee. Kamma. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Hama nde heli mwa ishiya wo wandru wapvira pvanu wontsi piya warongowa. Le kalima lo dzima. Daula ya haki ndiyo ritsahao. Daula ya haki. Leo ngamwandzo nirongowe mbapvi harumwa ye namna ritsongwa mbilwa émergence, émergence, émergence. Émergence tsi maha 10. Émergence tsi maha 20. Émergence tsi maha 30. Ali Swalihi hafanya maha 3, émergence yahe ika kale. Wana hatru hapvaha wasomao wakati ye likoli idjo ubulwa. Wao ngwasomiyao ze nyumba Ali Swalihi yawaha pvanda ya maha 3. Yatsutimu, hasiswa pvontsi. Ze ndziya mwendao, haina wakati mtsongwa mba mfanya pare, karidjaka udo pviro hawani, wakati wa hale. Ze pare izo zikao. Haina udjo yapvo ngutsoka za ipvaho, pvo dju. Sha kapvatsi yafanya pare yapvo. Sha haina mndru yadja apvo ngutsorenga sima haka zo djumwa ye yafanyiwa. Apvo nge mtsido rambiya uka nganyina émergence. Émergence, riwono émergence wakati mdzima, ndo wakati Ali Swalihi yadja apvo, yahimisa ze mudiriya izo, raka ne maluka ya mdji, raka uhula kilo ya nyama harali 50, rika usterehi sontsi piya. Haina mndru haka ufanya mbahazi, yelipvwa. Hapvaha inu, he Mbambwa. Daula ya haki. Daula ya haki. Naam. Marahaba. Ngaridjo upvuwa ngayo. Ritowe, rikaushiye mze wahatru Ben Hassan, ikao ngudjo tenga funvu yaeleze mbapvi ye daula ya haki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Hama nde heli emtrangazadji wahatru yaziwani ohatru ngamdjuwao omdjini uka nga Azali wa mbaza handani. Ati yahiba wo prezida yadjinika hamba hari ngwendo uziwani yende yawaferesheye. Na zila ndrabo pvala kandza yende yawatsesheye hapvo yawaulila emwana hawo. Mimi ndjaparo ona djaliko laremwa atrangani mimi. Haka handza ende areme djaliko uziwani yaritsesheye. Yaritsesheye si wa Mbadjini, haswa ndo mdji wa Dembeni no mdji wa Uziwani. Haka handza adje aritsesheye. Sha Mnyezi Mngu nde udjo mtsesheya. Almuradi, e Mbadjini, no mdji wa Uziwani, no mdji wa Dembeni, wamba kutsuhudja. E Mbadjini, udje uritsesheye mwana hatru, wamtowa eroho. Kadjenda, kana hwenda, insha Allah. Udjo roha apvo haraka. Inshallah. Eza pvili, ngambesho marahaba o wanawashe wa Uziwani, ikao ndo wamene ye komba iyo, hauka imenewa ni wanawashe wa Uziwani, no wanawashe wa Dembeni, ne Mbadjini kamili. Azali kadja, adja tsindzi yasterehe. Yaritseshe. Izo za handani. C'est bon. Ngamlansedji yaho wandru wadjihantsi uka kwatsi hula kwatsi hunu. Kwatsu soutenir siasa ya ndrabo, kwatsu soutenir ye diaspora. Sha wabaki ngwawo ila yahambwa ma asfala safilina, kwatsi iyo ula kwatsi hunu. Ema udu ngamdjoka kwa wandru hindri. Entsi yahanyu inu ngamlindao ndopvi waitowe ho zangoni iliyo. Na muhime, bake na ukiri, mwambe kamtsi hula, kamtsi hunu. Nanyi apvo ngamwandzo mwashindro, ngamwandzo mle, ngamwandzo mlale, ngamwandzo mnwe, wana ngwandzo wale, ngwandzo wale. Ne daula isa itsimbiwa ngama, ngesi hao nguna na shari sha undjia ngamani. Azali, wetsi mwafaka nentsi, trawa wende zaho. Ba e peuple kaitsuhutsaha. À 99% e peuple kaitsuhutsaha. Yapvo ukantsi ngorendo, uke ajali mwentsi kamili. Sha, Andja mwambiyani shila tsi hindru wola djundriye. Andja mwambiyani shila tsi hindru wola. C'est bon. Naam. Ewa, apvaha ngaridjo urenga. Ngaridjo uhaua ye micro rinike. Yadje, yadjitekeleze mbapvi, yashemezize, yambe ze ndroso ikao ngazimrosao harumwa shifuba sha Rashad. Wadji, sema. Salamu alaikum. Tsokaya, mimi mwananyanyi, mi pwara Rashadi, omdjini Simambwani ya Mbadjini. Donc, si wenshi hunu Genève. Ribale komba inu, hasibabu ngariwaniliyao entsi yahatru. Riundre daula yahatru. Tabu ne mashaka rilo harumwa entsi yahatru. Nyi wananyasi mlo Ngazidja. Ngamdjuwa ondro kasi rilo hunu ngarifanyo hazi. Ngarilipvwao heni mwezi. Ka mndru nge mwade mndru ngwangaliwa. Mndru nangaliye, osiku nafanye émission Komori à la télé, ho lopitali ya Dubai, naheleza ze ndrongo zontsi piya. Tsika Komori. Tsidjayo tsena tsifilme, mwono pvo nataze ndziya zahe Mbadjini. Bahi ngarishemezao. Heni mwanadamu. Uono ze tabu zinu, udjuwe ka ngaritabihao. Na ridjuwe riwane bwana inu, ritsihime harumwa ntsini mwa eze video zinu, rudo wane bwana. Na si ngariremao tsena. E mwananyasi Said Amada, député wahe gouvernement Macron, ulo Marseille. Nadjuwe ka sisi wa Komori, ngasi wendji, hano wa Farantsa wamvoti. Si wa Komori rilo harumwa e masiwa yontsi piya, sinde ramvoti. Nadjuwe, yadjuwe, yashemeze. Yaridailiye, yambe ze tabu, kadjambiwa yalapvize Azali, sha natsodai yambe zirihundrao. Ne mufti wahatru ulo Marseille, karidjaparo mwishiya yazivumbua. Nezo ndrongo zinu, za mlo harumwa usilamu, eka mndru waono za halisi yao, mndru liziya rale djasiha. No wanikiwa wana riyali, watoma pvoshoni, no ili, watre msadjadja wadunge ezi yahe Colonel Azali. Na mkeradhi kwezi, ba ungwa, ufukara ka upvwa mila. Na mkeradhi mziya wana robo kume wao, mtsidorengwa wana robo kume wao, ba ngaridjuwao. Sontsi piya riparwa rambilwa renge no riharaya. No ili utsaha entsi yahatru yende usoni. Na mkeradhi nyi mlo Ngazidja, na mimi ngarishukuriyao, wanashe wahatru wahe Ngazidja waunana ho mdjini Ntsudjini, wakaushangiriya ze ndrongo zinu ka wazihimiliye ze ndrongo zinu zitsidjihiri. Na si ngarombo wananyasi, wanantsi wontsi piya, walo harumwa e masiwa yontsi piya, no wananyasi, walo Senegal, riono émission yahao, watru, wana walelwa, wazalwa, ngaridjuwa uka kweli wala ndo wasomao droit, parce que riono kwadjalapviza e ministre wa Azali, sha ula tsi ministre wahatru, nde ministre wa Azali, kwadjamlapviza, kwadjamuwa, kwadjamrongoza naye, sha wamwambiya ze quatre vérités. Ngetsahao, tsena, ridja hunu juzi, wala wadja hunu, rambilwa Azali ngudora kinyume, ngudwamba ukaya hata tricot na survêtement yatsidjovure karavati. Pvala, ila hadisi raka umonisa, ikaba ni kangara nzori wauwe, ridjo wauwa, sha, badu yo kariuwa, Ali Swalihi hamba uka mndru kado kusudi renda doktori nayi, na mndru yasoma, na emramba na hidi tsena, na tajiri, na mfaume, karidjatsu subuti rifanye ndrongo za tulazimu. Sha, badu pvala ika mndru ngena mwana, hamwamba aziye, aharaya, hamwamba aziye aharaya, mndru pvanu mndru akumrema lefese, na ila mndru akwamba amremele pviwo dufidju. Badu heli inu kaya mkazana heli inu, badu ngapvo zidjo udjiri, nungarombo Mungu, watsife mndru. Izo ndizo radjuhandza. Pvenge kwezi, maisilamu, ho wana mahususwa wandru wa Mbadjini. Na mkeradhi mwone ze tabu rizionao. Hususwa wandru wa Mbadjini, parce que sontsi piya si wa Komori, sha hususwa wandru wa Mbadjini. Ze pare mbi rilo nizo. Eka mndru ngu hafu Mbuni, ngutsaha ende Moroni, mwade wahatru ngufo ndziyani, izo nde ze pare mbi. Na pvo ngasina madhwamana. Pvanu sisi karitsudjidailiya sisi, sha ngaridailiyao ho wa Komori wontsi piya. Pvenge yapvo kwezi, eka tsokaya, ramba ndrongo za tulazimu, na zinga rishukuriyao tsena mze wahatru, Said Hassani, wa Said Hashimu. Mnyezi Mungu ngudjo wihana mwata hule ka Mungu apvendze na une mabani haho. Na Ibrahima Sheha, na mze wahatru Ibrahima Sheha. No wananya, no wananya. Neheni mndru ulo na hamu yahe ntsi iyo. Neheni mndru ulo na hamu yahe ntsi iyo. Sheni ni mndru tsina hamu yahe ntsi iyo. Mnyezi Mungu namtowe yapvo ende zahe. Ile ntsi yahatru djonda usoni. Ba ngaritabihao. Kwezi. Wassalamu alaikum. Wa alaikum salam. Marhaban. Marhaban. Ngaridjo hwesheleza, rimwambiyeni uka ye mbwana inu, karina hushililiya hata mpaka haki idje oharumwa ye Komori. Daula ya haki. Daula ya haki. Ngarimwambiyaoni ukaya izo razingara, ngarizionao ukaya zindziya za haki. Kapvatsi mndru ikao ngudjo shinda yarihauwe nizo. Esa ngaritsahao, ngaritsahao yeze, ye pouvoir au peuple. Seul tient le pouvoir des peuples, nde mndru ikao ye udjuwa hanika mndru udhwamana wa ezi. Na inu nde maniya ikao, inu nde maniya ikao, mwanadamu ye uelizewa ne peuple. Peuple, ili yende ya servir ye peuple, sha eka elizewa ne peuple, ili yende yadjiservir, yadjirende mndru, tsi, yadjirende tajiri, hau yadjirende hindru, yarende wana wamwelize, wandru tsi hindru. Yapvo pvaha, ngaridjo ukausa ye mikro apvaha. Rinike mwananyasi Sultwani yadjitekeleze mbapvi. Assalamu alaikum, watukufu wahe masiwa. Luka, ekalimwe handani ngamrongoo he ismu ya Sultwani ya laho mdjini Latidje. Ismu yoka tsi la harumwe le djaniso lahe Nyafambaya. Na uhambiya nipveshele mwanama marahaba Abdallah Agwa. Na mimi tsihukaza isimu. Isimu na ukazayo, tsihukaza, we hamba dundi danda la kantsi djumwa danda ho dahoni hesi maila danda dunde. Iyo nde isimu na mnikayo. Eya pvili niwambiya ukaya, ze ndrongoo wazingara, Itsandraya ndo pvala wa mfaume handani. Epvenge kahuzingara, ze ndrongoo wazizingara zilingana nawe, ba ula harumwa Nyafambaya. Na uhambiya ukaya, ngamwandzo uke makini hakuu, uke mtulivu na usubirifu. Baye nkodo lelo idjuha harumwa le djaniso lahe Nyafambaya. Ngamdjo hambiya hadisi yapvira harumwa wazee watru, waka urongoza si wana razalwa leo. Rono baya litsunde djasi. Bawo kwa wamba wana wazalwa leo wazola nyura mbiyapvo. Wadjo usifara wana. Waka hunu ye masudja marema mpanga na mba mpandza Hamadi na Msamfu Mbamba. Wao ndo waka upvirilia le djaniso lahe Nyafambaya. Rangu walawa asikari harireme, ye kwadjapvira sakule ngome, hau mndro ni pando kwa mwandza, sha watsodja harumwa le djaniso lahe Nyafambaya. Sha rusamihi, ba we imamu, sha we kudje fatiha, sha kazidjaribi za bo kandziha. Bwe imamu we kudje fatiha. Ewe nge lelo, rikahandza rihwambiye ukaya, hugabile Itsandraya. Na apvo masikini, apvo uli hasara hakuu, wailikwa hoza ngaridjo hurumia ye isimu ya Msafumu na Sedali, haukaya ngaridjo udipvekiswa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bwangazi. Samahani, pvala ngapvo radiwaza, ritsopveshela Abdala bahi marahaba. No pvala Abdala hadungana nena Ali Abdu Mkubwa na Ubeidi. Wenge ngarimbishilani marahaba ne djama ndao. Abdala nde masampanga wahatru. Abdala ka urongoa wake, Abdala ketsi ndzima, eka halawa, yapvona wake mdzima udjodunga. Sha mtsitso sakiri mndru amba Abdala wa, Abdala, Abdala. Wenge ngarishukuria urimbeshele marahaba. Ngarishukuria urimbeshele ni marahaba nyontsi pia. Heni mwanadamu, udjuo kapvanga si harumwa tabu, risasanyiwa yapvo, ridjilwa harumwa bwati ya sardini, ngaritsaho ritolwa ze roho, na heni mndru. Heni mndru udjo ona kaze ndrongo zinu ngaziritabishao, na sha mtsina za mkentsi. Yewe, hewa Mbadjini, Faiswali ola Mbadjini. Faiswali ola Mbadjini. Apashi ola Mbadjini, e kapitali ya hatru si wa Mbadjini Fumbuni. Numbaza karitsumonani mwadisa. Yewe, kamdjuha, be mbwana inu, inu tsi ya zile, si karitsuwanila zile. Ngariwanilia we ntsi ya hatru, ila harumwa tabu, itsike harumwa tabu. Sha si karitsi harumwa zile, karitsi harumwa Faridi, sha ngasi harumwa entsi ya hatru ila harumwa tabu. Wassalamu alaikum warahmatullah. Naam. Ewa, ngaridjo upveshea marahaba. Rimpveshea marahaba, mwananyasi Agwa. Ngamrudi ndedje, mimi mwananyanyi, mimi uparwa Hamada Djuma, mimi nde ureprésenter ye diaspora ne SOS Démocratie ikao ngasi hunu Genève. Rifanya manifestation ikao yakaya le 5 mars. Non, le 5 mai, pardon, hunu Genève, ikao yakiri heli ya ladhimu. Mais malheureusement, wakati uwo ngasi ukaya una ndo wakati ikao mboha ze haki zahanyu, mtrilwa prison. Ngari mpromettre wone ukaya, ngasinda sinanyi oharumwa ze mbwana zinu, nasi ngaridjo usiha Komori, Komori ho hatru nanyi, ho hatru nawo, ngaridjo hundja Komori, ili ridje riwane ye mbwana yinu. Haukaya ngariwaniyao haki, ngamdjo mweshelezani ndrongoo, ikao nge lazimu mwidjuwe. Owandru wanu wazoweya wizira ndzihale. Ye université, haini wakati ikao Azali ngwishe mezizo. Ngwambo hafanya université. Ye ziyo zilo harumwa université, oharumwa ye bibliothèque iyo. Izo mimi Hamada Djuma, mimi nde nazileha Komori. Ngami fier, hauka eziyo izo zisomesa owana wa shikomori. Sha ye problème yapvira, ndo ukaya ye daula ya Azali ya handani. Ye président si ya Azali ya handani, wahibi eziyo izo, wazileha oharumwa ye bibliothèque, pvatsina ukaya owenyizo wazidjuwa. Yo alama mbi, izo tsi ndrongoo za lazimu zifanyihe, ilazimu owenyi uheha izo izo, wazidjuwe ukaya izo izo, ngazendo zasomise wana wa Komori. Wa ila lika, ngari mshiriyaoni bahati ndjema, wakati wa saa tsena. Ngaridjo utowa ifatiha ya makati ya nkwezi. Hahwendjeza mbapvi ze ndrongoo za onisia pvanu, ngamdjo pvurizadji, hauonisa ukaya awa awa ndo mdjo wa Azali Paris. Nyi wandru mlio harumwa ze tsanantsa zahe ntsi ya Farantsa, ngebidi uri waswili Paris le 2 uhundra le 3. Rende rapvambaza wandru wanu watsidje warenge mali wende waritra harumwa ajali maudu. Hahwendjeza, nimwambieni ukaya, emze woyi woye udjulwa rangu pvwa subuhi, uka woyi ajali yahe ntsi. Woyi ajali yahe ntsi, kadja paro ka mwafaka ne ntsi. Haswa tani kadja paro andze ntsi ya Mbadjini. Ngamwambioni pvwa Mbadjini ka, Azali kadja paro andze ntsi ya Mbadjini. Entsi ya Mbadjini ndo maadui yahe. Apvo nge, izo tsizamba, ngamwambieni ukaya. Andja mwambieni shila tsi hindru, wola djundriye. Andja mwambieni zila tsi hindru, wola djundriye. Mlaye she tsofa haye she hata le gali ngudjo djitsimbia. Izo ndzo habari nakandza nimwambieni. Bo wa Komori, wa Mbadjini, hata ridjo hundra daula yahatru. Salam alaikum. Ngaredjeyi pvamwedja na Facebook FM, nde envoyé spécial yapvehwa hunu Genève, ili ya filme omonano wahatru si wandru ikao ngarienshio Genève. Assalamu alaikum. Ngaridjo wonana matso ha matso eka Mngu arendze Paris, le 2, le 3.